Machita namaGrootman beninze ivideo apha izolo elinye about midfielder edlala iKaizer Chiefs reserve team DDC. Ndathi ndi-impressed ngomtshana enza phinde ndimbukele ndifuna ujonga uba unayo na attribute yesibini ifunekayo phaa kula position. Bendibasela nyanyana umtshana ba okay, like i-discipline yakhe and then i-tactical awareness yakhe kwenye level, obviously ne-technique umnandi umtshita upheko pharho technically na tactical umtshita ndithetha ngantoni. Ndinathi mos umtshita ndikhumbuza uClifford Ngobeni. Xa ucinga uClifford Ngobeni you think of ingqondo plus ne-maturity yodlala i-2 touches, 1 touch, 1-2 touch, 90 minutes jo. Inzima lo simplicity, inzima nyanyane bafethu ibhola iyona wenzima leya ukhipha simple and nawe idinga discipline. So umtshana benalo way yabo, but ke modern football ngoku ibhola namhlanje awukwazi ukwenza lo way qha. And that's ngizophinde umbukele umtshita ngeweekend iChiefs iphinde yadlala neSundowns futhi bayijonga phekho unjani going forward, because lo way modern football ibalekile lo way. If midfielder ihlalayo qha busy nge-technique ne-discipline ne-control, ayikho enough modern football. Funeke asikisi ngokuphazamisa Machita. Xa singalibali usupport i-channel, ushaye nje ulike okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ungaphosozi wezigrand ushaye usubscribe sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Andicele marandi bafethu, ngicela nje usubscribe okanye ulike mojo bafethu. Ukwazi udriver nebhola and also yakukwazi udriver with the ball at your feet forward, ubreak i-lines, at the same time ukwazi uyenza lo without the ball, wenze i-runs into the final third, into attack with and without the ball. So ngqondo okay ngifuna ukujonga umtshita and I can say that uyibonisile nje kancane la way but not enough. Like he doesn't really have it yet. Maybe it's like improvement area funeka ahlanganise. But then ngisabukele umtshita yo bafethu, like i-youth football bafethu ejongene surprises bafethu. So njengoba business yafuna ujonga le week phekho uyondabona enye bafethu yo le bidlala number 8 pa sorry mosiyena uphekho udlala 6 and then second bidlala number 8 yo aya leya ready for first team football Machita. And nemazi futhi bangibani lo nanena mention apha kule video ba umtshita ansambona kasekho. So ngokuthola ukuthi hey okay umtshita benengxaki injuries number 1, at the same time ibengadlaliswa because le ipromotiweyo uThulani Mabaso, I mean sorry, uThulani Mabaso lo promotiweyo ibinguye bedlala number 8 position phambi kopharho yabo. So ngoku promotiwe ngoyi full time player uThulani Mabaso. Even njengoba khangabe khona kwi-squad se-DDC ki-match day e-DDC nge-weekend. So ngoku yabuya le niyamazi bafethu uVicky Mkhawana used to be a forward, striker, slash left winger. Ngoku uyaconvertwa, nibone kwa last season uyaconvertwa last season into central midfielder. Yo bafethu uVicky ngena pe garage bafethu skis ngena pe garage quickly. Saphinda niqhubeke ngale video fast. Ngoku just give me like a few seconds ngena pe garage ndibuya uVicky bafethu fuck uVicky Kawana Machita. Let me explain this player bafethu. Le player, this is a serious player Machita. uVicky funeka ayeke first team as soon as possible, not because he can pass nice, he can turn very nice, he's got nice passing. No. uVicky uzokule first team uzopromoter because he solves problems. He's gonna solve problems umtshita. He's got the natural playing style is a solver of problems.
i-team ezidibana nazo kwi-Betway Premiership in midfield. Masiqale nge-ability yakhe uVicky yo-driver nebhola. U-driver nebhola is about u-escape abafethu, escape i-pressure, about u-escape udodger the first line press. La press yoqala, if ukwazi udriver nebhola uyakwazi ususa la press yoqala. Ki-first team football ki-Betway Premiership kuyapresswa and i-space siyavalwa fast. Once wathena wasusa umuntu wahamba nebhola uyigqibile yonke lo press. And i-coaches ngoku i-modern football ki-Betway Premiership ziyayithanda i-play ekwazi ukwenza lo way. Man explain ke ngoku le acceleration anayo le way ba uVicky uyasuka bafethu uya-accelerator like ngendlela explosive. Like xa sithetha nge-acceleration nosuka ne-speed abantu bavele bacefana hayi okay hayi winger leyo, but kuse-modern football midfield yenza lo way. Umehluko between i-acceleration is ukho acceleration ba okay we accelerator in like 50 meters, 100 meters, 400 meters accelerator oko, and then bekhona ke ngoku acceleration ki 5 meters ukwazi accelerator ispace esincinci. And i-Betway Premiership, i-modern football, i-senior football is about accelerator ispace esincinci. So uzifumane ila way i-15 meters nje i-senior football ispace ziyavalwa enqabile ifana bakhona ngalo maxesha like how many times egamini once or twice egamini by say player if a quick foot ivele ibe ne space 20 meters 30 meters for ubaleka ispace ayenzeki most of the time bakho ispace ezincane, so kufuneka beno player enjena ekwaziyo kuse accelerate ispace esincane phakathi kwabantu because kusemjhu driver nebhola at speed. Yabona that's why Orlando Pirates uJose Riverio last season kuze Pirates isayine uLanduza from iSuperSport, signing uLanduza from the SuperSport United, uTalente Mbatha yadropa abantu bafana no team uMiguel Timba dropa pana sakhumbula umbana omnye odlala midfield, but wafika by regular same time uLanduza uMbatha because kuse uyakwazi udriver nebhola and uquick. Sundowns best midfielder best number 8 central midfielder best one ki-Betway Premiership apha Mokoena udlala 6 yena mara kusena uyakwazi ukwenza lewe. And then bekho uMarcelo Allende bafethu upasa nice, like is that what we know about Allende bajonga upasa nice. Allende it's all about i-movement. Allende uyabaleka uAllende but ayikho fast njengale. Yebo lena umkhawana une speed and quicker than uAllende, and then naye kuse uVicky unala work rate bayisejonga uAllende yena i-differences yakhe kusebenza special bayise akayeki i-movement yakhe la kuyenza for ixesha elide 90 minutes movement. Yabo uba available nje usupporta ilaway se-wingers like i-players ki-right wing left wing ezisupporta nge-runs zakhe, usupporta ilaway i-striker number 9, usupporta number 10 ngala movement bayisejonga khona dlala 1-2 in touch in likhona. Yabo uyakwazi ukusepasela sometimes isengeni nge-10 meter pass 15 meter pass xa uhold la bhola kuse nawo sefikile apha icanga uAllende bajonga in sap bahlala 1-2 kwenye sap and shoot uVictor Mkhawana naye sekwazi ukwenza lo way, and then qha yena kuse ispeed sakhe si higher than uAllende jo. Why Kaizer Chiefs uVicky engakajimi first team bafethu andiyazi bafethu. Yabona la receive yoqala xa uthola ibhola ki senior football ki-Betway Premiership, la first touch ka receiver ibhola ukho difference between uMakwa uquthwa ibhola plus noba kusejonga umkile. uVicky ke kuse uzoba na ability basejonga i-receiver and umkile jo. The difference between uMakwa utacklisho ufumana tackle nosuka. This is what I'm talking about machita. I-player engineers afana noVicky bafethu ayidinga ixesha, they don't need time on the ball, they don't need time and space. Bayasejonga ibhola kuyisenyaweni, he's going to make things happen, he's going to create his own space, he's going to create play. Abadingi i-touch ezi-3 for bayise mabasuke, abadingi ixesha locinga ebholeni. Touch A1 yasuka umkile
ziwezo alende ezo ziwezo zombatha at his best noma ukwena akwazi kwenza la way ezwe ba hey you can pass nice as a spine anymore bafethu modern football modern central midfield battles awuzusenza isikhathi and then akaphelelanga apho umkhawana bafethu bafethu wait for this une physical power ajonga umjita litanki jo unamandla umjita low weight ithanganoni thini balekile low weight because xa under pressure xa egilwa xa emakwa uyaxhathisa uyahamba tata Betway Premiership senior football awumakwa nje kuseyabantu they lean on you bangqeyama ngawe like they step across you bayatyhala benza yonke le way lena uVicky Mkhawana izokwazi umelana yonke nalo way because kuseyomjita umnandi une physical power uyaxelela ba isendihamba ngoku uyahamba yena ngokuba isijonga ngazama umtyhala uthini uzama umtripa yena uyahamba ngoku and kusejonga uyaki final third uyaki 18 area ye team coaches nezikwazi ekwazi uyibona clean fast le way but kusengathi coaches eKaizer Chiefs uCedric Kaze plus no Khalil Ben Yusuf abakayiboni le way ngathi xa bajongile senior football akho la way bayejonga akho xesha basejonga uzakwenza ila way touch grand basejonga first touch grand and then sizokwenza ipass nice nesikhathi sokwenza lo way abantu like say to receive ibhola abantu sebefikile kuwe that's why bastrugglisha abantu bapasa nice bafana nongosiphile ngcobo ungosingiphile mangakwazi kangakwazi ukutalented manje kangakwazi influence iBetway Premiership basejonga be key player ayinaki bafana ngoku eksengoku spana iplayers abanjena ngoba sejonga iyakwazi ureceiver izengomva ne10 ihambe leyo igoal bafithe sisitixo eso unayo nework rate umjita iyakwazi urecover base team if team ilose ibhola phambi kwakhe and then sebekhe pass emgqithayo okanye seyiplayer idriver past yena umjita unayo iwillingness iwork rate plus nespeed so recoverisha base guquke ayifightela bhola ayifumane futhi unayo willingness nerunning bakusemawujonga maka support ifull backs base if ulanduza i-right back uDylan Solomons ubhombe waye front lena inayo imobility nemovement nework rate basijonga mayingene pha ye-right back yo-supporter pha incedisa team amayidefende yo-coverisha umjita iyakwazi ukwenza nase-left lo way and obviously iyazenza i-runs zi-forward obviously primary role yakhe le bakhe yo-combine plus amajita ake-right wing ake-left wing lena bafethu sithetha ngeplayer apha bafethu sidlala iplayer lena Kaizer Chiefs technical team ye-senior team andiyazi bakuseyijonge phi imajita if uThulani Mabaso lo promoter bafethu nguye mose central midfielder promoted ngoku if akayenzi le way bafethu andiyazi if naye Mr upasa nice ayizospan akazoba influential bafethu opinion yami le way bafethu kuse ebholeni is all about opinions but umjita angamboni grand Thulani Mabasa bafethu and sorry yani kwazi ngempithanisa bafethu Orlando Pirates Mabaso umjita nzabe njongo lo way thina asifuna ujonga isijongo pass nice thina ngibona izinto ethitha ngazo bafethu so uThulani uzodlala soon Kaizer Chiefs senior team and then if akayenzi le way babhudile if akanazo attributes ethitha ngazo ngozidemand eBetway Premiership ne-modern football babhudile andiyazi bajonge phi izaba i-waste of time uzophinda you might end up like ngosingiphile ngcobo naye watch out for uVicky Mkhawana bafethu this is my opinion thina zona opinions bafethu basincola lapha kwi-comments bafethu ngalibala usupport channel ushaye ulike okanye subscribe if uzokwenza i-point okanye kuse uzona opinion yakho fune ukwazi kuse unikisa i-reason basijonga uthe mcinga lewe ungavile uthethe nje ba hayi uMabasa untswembu ayikho lothithayo explain you understand okay bafethu sabona ke video landelayo bafethu ngicela ngalibala support channel moja bafethu